Saludos a todos los pastores, esposa e hijos. No olviden que la salud es un regalo de nuestro Señor Jesucristo. Y continuamos en el mes de febrero con mucha motivación y bendición y aquí vamos por más. Soy Carmen Salazar, odontóloga, y en el día de hoy abordaremos el tema en salud oral sobre el bruxismo. ¿Qué es bruxismo? El bruxismo es un trastorno en que la persona aprieta, rechina o frota los dientes de manera involuntaria. Se considera una parafunción oral, es decir, un hábito normal que puede causar daños a los dientes y otras estructuras del sistema masticatorio. Este trastorno puede presentarse en cualquier etapa de la vida, aunque es más frecuente en niños y adultos jóvenes. Puede ocurrir de manera esporádica o volverse crónico dependiendo de los factores que lo desencadenan. Clasificación del bruxismo. El bruxismo se puede dividir en dos tipos principales. Bruxismo del sueño, que ocurre durante la noche y está asociado a alteraciones en los patrones del sueño, como la apnea obstructiva. Muchas personas no son conscientes de que lo padecen hasta que presentan síntomas como dolor mandibular o desgaste dental. Bruxismo diurno. Se da durante el día y suele estar relacionado con situaciones de estrés, ansiedad o concentración excesiva. En estos casos, la persona aprieta la mandíbula sin rechinar los dientes, lo que puede generar fatiga muscular. Además, según su impacto en la salud dental, se clasifica en bruxismo primario, que no está relacionado con otras enfermedades ni condiciones médicas, o bruxismo secundario, que es consecuencia de otros factores como trastornos neurológicos, por ejemplo el Parkinson. Estos secundarios de medicamentos o el consumo de sustancias estimulantes. Causas del bruxismo. El bruxismo tiene muchos factores desencadenantes que pueden ser físicos, emocionales, neurológicos. Entre las principales causas se encuentra el estrés y la ansiedad. Son los principales desencadenantes del bruxismo nocturno, ya que el cuerpo canaliza la tensión acumulada a través del rechinamiento de los dientes. Problemas de mordida o alineación dental. O sea, una mala oclusión puede provocar bruxismo como un mecanismo de compensación. Trastorno del sueño. Las personas con apnea del sueño o insomnio tienen mayor tendencia a sufrir el bruxismo. También consumo de sustancias como la cafeína, el alcohol y el tabaco pueden aumentar la actividad muscular y favorecer el rechinamiento dental. Factores genéticos. En algunos casos, el bruxismo tiene una predisposición hereditaria. Consecuencias del bruxismo. Si no se trata a tiempo, el bruxismo puede tener varias repercusiones en la salud, tales como el desgaste de los dientes, donde los dientes se van erosionando, lo que puede llevar a fracturas o sensibilidad extrema. También dolores de cabeza y mandíbula. La sobrecarga de los músculos faciales genera migraña y dolor en las articulaciones. Temporomandibular. También problemas en las articulaciones temporomandibular puede causar chasquidos, limitaciones al abrir la boca y dolor crónico. Alteraciones del sueño. El bruxismo interfiere en la calidad del descanso, lo que genera fatiga, somnolencia nocturna. Dientes sueltos o fracturas. En casos severos, el bruxismo puede llevar a la pérdida dental. Prevención y tratamiento. Aunque el bruxismo no puede prevenirse, existen estrategias efectivas para reducir su impacto. Por ejemplo, el manejo del estrés. Hay que hacer técnicas de relajación como la meditación, el yoga o la terapia psicológica ayudan a reducir la tensión. Uso de férulas o placa de descarga. Estos dispositivos diseñados por odontólogos para proteger los dientes del desgaste nocturno. Mejorar la higiene del sueño, es decir,
Mantener un horario regular y evitar pantallas antes de dormir, todo esto mejora la calidad del descanso. Ejercicio de relajación mandibular. Movilizar la mandíbula y masajear los músculos reduce la tensión. Reducir la cafeína y el alcohol. Estas sustancias aumentan la actividad muscular involuntaria. Corrección dental si es necesaria. Por ejemplo, en caso de mala alineación dental, el tratamiento ortodóntico puede ser una solución. Finalmente, el bruxismo es un trastorno común pero subestimado que puede generar graves consecuencias en la salud bucodental y en la calidad de vida de quienes lo padecen. Aunque muchas personas no son conscientes de su presencia, sus efectos pueden ser progresivos, provocando desde un simple desgaste dental hasta problemas severos en la articulación temporomandibular, como dolores crónicos y trastornos del sueño. Las principales causas del bruxismo están relacionadas con el estrés, la ansiedad, la mala alineación dental y factores neurológicos o del sueño. Identificar esos factores es clave e implementar medidas de prevención y tratamiento. El diagnóstico temprano juega un papel fundamental para evitar complicaciones mayores. Es importante acudir al odontólogo antes de signos como dolor mandibular, desgaste dental o sensibilidad excesiva. El uso de férulas de descarga, la reducción del estrés y la adopción de hábitos saludables pueden marcar la diferencia en el manejo de esta condición. La prevención del bruxismo no solo se enfoca en la salud dental, sino también en el bienestar general. Estrategias como el control del estrés, una buena higiene del sueño y evitar sustancias estimulantes pueden contribuir a reducir su impacto. En definitiva, el bruxismo es una condición que debe tomarse en serio, con enfoques adecuados que combine el cuidado odontológico, el manejo del estrés y la mejora de la calidad del sueño. Es posible reducir sus efectos y mejorar la calidad de vida. Efecto del bruxismo en los pastores y sus familias. En los pastores y sus esposas, el bruxismo puede ser más frecuente debido a varios factores relacionados con su estilo de vida y las responsabilidades que llevan. Algunas razones por las que se puede estar más propenso a desarrollar bruxismo incluye alto nivel de estrés y carga emocional. Los pastores y sus esposas enfrentan un alto grado de responsabilidad emocional y espiritual, ya que constantemente atienden a las necesidades de la congregación, ofrecen consejería y lidian con problemas ajenos. Esta presión puede generar ansiedad, tensión, factores claves en el desarrollo del bruxismo. Preocupaciones económicas y ministeriales. Muchos pastores tienen ingresos limitados y deben administrar con sabiduría los recursos de la iglesia y su familia. La incertidumbre financiera puede aumentar el estrés, lo que a su vez puede desencadenar hábitos como apretar o rechinar los dientes. También falta de sueño y descanso de calidad. En el ministerio pastoral exigen horarios regulares y largas jornadas de servicio, lo que afecta la calidad del sueño. Además, la carga de preocupaciones puede provocar insomnio o sueño ligero, condiciones que favorecen el bruxismo nocturno. También sobrecarga de responsabilidades. Las esposas de pastores suelen desempeñar múltiples roles dentro de la iglesia como la consejería, la enseñanza, apoyo a mujeres, eventos, etc. Además de sus responsabilidades familiares, la falta de espacio para el autocuidado puede llevar a somatizar el estrés a través del bruxismo. Por otro lado, también la falta de atención a la salud bucal y emocional. Debido a la dedicación al ministerio, muchos pastores y sus esposas posponen su cuidado personal, incluyendo visitas al odontólogo o estrategias para manejar el estrés. Esto puede agravar los efectos del bruxismo y sus consecuencias. ¿Cómo pueden prevenir el bruxismo los pastores y sus esposas? Establecer tiempos de descansos y recreación para reducir el estrés. Practicar técnicas de relajación como oración, meditación y ejercicios de respiración. Mantener una buena higiene del sueño, evitando trasnochos frecuentes.
Buscar ayuda profesional si presentan síntomas de ansiedad o estrés crónico. Realizar chequeos odontológicos para detectar signo de brucismo a tiempo. Usar férulas de descarga si el odontólogo lo recomienda. Finalmente, el ministerio es un trabajo hermoso, pero también demandante. Es importante que los pastores y sus esposas no descuiden su bienestar físico, emocional y espiritual, ya que un líder saludable puede servir con mayor efectividad, cuidar su salud y manejar el estrés adecuadamente, para que esto le permita continuar con su llamado sin poner en riesgo su calidad de vida. Bendiciones, un abrazo gigante para todos.